bono nigo ensemo yabamenye kurwa sekenyoro kia Nyaboroba egotoka ime ward ya Sensi constituency ya Kitutu Chache North Banyarakoba bakogokera omorobere bokore mwakwegesiima ase ward yo ekyokera chikobe kwerera anene ko bakonya omochando bwa amache Banyarakoba gotwara sechinga kichintambe omorobere bokore mwakwegesiima Banyarakoba gokoragwa amono MCA bwe ward yo Nchonga Nyagaka Banyarakoba gakuria irangana chikoba gakogendera Banyarakoba gagwikirania gati ya maganyo ayo abamenye be ward ya bagendrete koba bagoetera nonye nabo nigo abange anene abangira Banyarakoba kogokera na goteba nigo bono egurube yo gotara asa tambe ko chikorigia mache irachikoba ge koera kubatikana no kuremwa kwa egesima ikinga gutumanya umurike to Julie Kerubo. Abamenye b'ensema ya Nyaboroba iyo gotoka se ward ya Sensi bunge ya Kitutu Chache North nigo baichwire no mogoko maiga yo MCA obo Nchonga Nyagaka kuba kunyerege simase skuru ya sekondari ya Nyaboroba ikukera chigokonya aboroki wabe skuru eyo amona abantu bebinyoro byetanaine konyora mache ayo bagatarire kegetambe konyora abantu abekenyori kya Nyaboroba oturumboke bakamekonge oyene nyangoso abantu abaito konya abaumiete sinja bakurusikia manche are mono anene mono muna into abamenye Banyaboroba nto chandikete na mache abana baito babugoiri ubi bakwenda mpaka Nyamukomba kubwatia mache lakini bono turoje nga otokoreire mbuya guturimira mache gaiga na tukumwira neringa mbuya mono Nyasanya kumubekororo nonya nabo nigo bamusabira MCA obo kubakonya soko baroseria chipara asenseme yo nabo igokorigereria boreu borase skuru ya Nyaboroba na kogorora ne chipara cheito buna kwa chibanga na jojo bakororere baroseri buna abantu banyangoso gweta epara de basiriretia ate babwati para pi elio baremere pareria nari baenda ne gukora ni nambia mono bade skuru yeto ere isikote bwati fence ere ndonge bado ntuteta cha tugitere na ndato mentere no na abarimu asobonge atubwati skuru yeteimoke abamenye abo nigo baragekyara gocha se bali bakuruto MCA bamagena anene mona sensema ya magenderero na kumubole Nyagaka koremereria na kogendera kubakorera emiremu na bali bakonya gokuruta makindi mwesimiwa to kwomo ya eremereri na omiesa bali ntunye bwate oyo nyagukwa no yo moine nefumbie konya gweta tunotora abange toyera tukukora nambia mono boigo nigo bamwakera MCA oyo no mugabana bwe county ya Kisii Simbarati bunambuya ase okubainyora yongora rero mwesimiwa Nchonga Nyagaka no mugabana indo ito Simbarati ase gasiengi yabakorire tukunyira manja ase Nyaboroba mbuya mono asenge njoyo minto Nchonga na Arati igabana yaito mwakorire mangana maya ase skuru yetu ya Nyaboroba gotokonya mache mwatoretera mache ali atuborte kurwa sekondari bake primary baka ase kenyori kito inga tutobwati mache ono mogoko mono tinya saba basere ndabarwanire ase gasingi ya mogokora Gingori poseregeta seni Kendizi TV Retariana Julie Kerubo.